Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, an-nabiyyil mustafa, wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, pecinta Rasulullah, pecinta majelis ilmu, yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur, alhamdulillah, pada malam hari ini kita ditakdirkan bisa berkumpul di tempat ini, walaupun dalam keadaan waktu nang talandu, molor dari jam asalnya. Asal pian tahu, karena ini merupakan ada miscommunication, ada kesalahpahaman sedikit kayak itu. Jadi di sini menghubungi ulun, ulun iyakan malam Ahad, malam ini. Masuk lagi nomor sebutingnya, menakuni, "Guru, kayak apa kita peresmian majelis?" "Iya," jar ulun langsung jawab, "malam Ahad itu sudah ulun tentukan." Langsung jua dicatatnya. Akhirnya sekali dikonfirmasi, lain lokasinya. Ini di Kota Palangka, nang sebutingnya di Bukit Batu. La ilaha illallah. Ini basasahan kami pian. Jadi seikung disuruh membatalkan, ini tadahulu di sini nang bepadah. Di situ tadudi ulun mamadahi itu sebujurnya. Disuruh babatal, baundur, orang kada mau. Kami sudah jar macam-macam itu dan ini. Akhirnya diatur sebaiknya. Ya kayak inilah kejadiannya. Nah, kayak itu. Jadi minta ridho, ulun minta halal karena pian talawas mahadangi. Jadi kada apa-apa lah, sesekali ini kita ampihan jam 12 sudah apa. Sesekali lah. Alhamdulillah, akhirnya terkumpul juga. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian, pada malam hari ini sahibul barnamij yang memiliki ini acara, beliau berhajat agar dibacakan manaqibnya Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra. Mudah-mudahan dengan kita membaca dan mendengarkan manaqib sidin ini, Allah Ta'ala melimpahkan rahmat yang banyak lawan kita, serta mengabulkan apa yang kita hajatkan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, terlebih khusus kepada hajat yang ampunnya acara pada malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra, beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Nabi. Tatuha Siti Khadijah 15 tahun pada Nabi kita. Tapi beliau dipilih Allah menjadi jodohnya Nabi kita. Walaupun dalam ilmu fikih, dalam aturan fikih, bagusnya laki itu tuha pada bini. Itu cuma bagusnya. Kalau bisa laki itu tatinggi laki pada bini. Aturan, aturan sebagusnya. Tapi ngarannya jodoh kada kawa ditangak-tangak ya. Ngarannya jodoh kada tahu ai. Mau ai tinggi bininya pada lakinya, mau aja. Dan semuaan itu ada hikmahnya. Tinggi laki pada bini ada hikmahnya, tinggi bini pada laki ada hikmahnya. Amunnya tinggi laki pada bini, bola lampu pecah, laki ai naiki. Tapi lamunnya tinggi bini pada laki, bini naiki ke atas. Ada aja hikmahnya bini naiki, nyamannya laki maintipakan. Ada aja hikmahnya. Ada aja hikmahnya, jangan diprotes gawian Allah Ta'ala tuh. Bagus aja pun sidin. Ada orang yang dipilih tatuha bini pada laki, contohnya Rasulullah dengan Sayyidah Khadijah. Dan contoh nang paling nyata ulun, tuha bini ulun pada ulun. 2 tahun tuha inya, artinya kan tatuha bini pada ulun. Tapi mun muha tatap anum bini pada ulun. Nah, ini Rasulullah kaya itu. Jadi jar di fikih itu bagusnya kaya itu pang bagusnya. Jadi umur tatuha laki pada bini, imbah itu tinggi tatinggi laki pada bini, imbah itu kawanya mun kawa sugih laki pada bini. Sugih laki pada bini. Dan ini bagus aturan macam ini. Bila laki tasugih pada bini, bini kada kawa semena-mena lawan kita. Kalau tasugih bini pada laki, nah ini bahaya. Bahaya pian bila bebambai lah teh ya. Mau bebambai juga. Sugih bini pada laki, bahari awak datang ke situ bawa baju salambar, tapih salambar. Itu kena sambatinya toh. Bila mau takalahi lawan inya, no inya bakacak pinggang. Ingat kah bahari tahun 80 kawin pamulaan wan aku. Datang ke sini bawa baju salambar, tapih salambar, pistol sabilah itu aja. Apa ini bakacak pinggang inya? Kenapa inya wani nang kaya itu? Inya marasa sugih pada laki. Coba mun tasugih laki pada bini, bapikir inya handak bamamai. Nah, apa abahnya? Het, inya laki. Rumah ampun ko. Motor ampun ko. Langsung ranai kaya habis sumur banyu. Ayo. Tuh nang kuning di tangan tuh aku nukarakan. Ada wali lingkup kutiknya. Nah, ini ampun abahnya aja. Itu tuh untungnya mun sugih laki pada bini lah. Itu untungnya. Dah, kembali ke manakib. Jadi Sayyidah Khadijah 15 tahun lebih tuha daripada baginda Nabi. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan beliau, memilih beliau jadi orang mulia dunia, mulia akhirat, dengan jalan beliau dipertemukan dengan Nabi Muhammad. Ini jalan Allah nang maulahakan supaya Sayyidah Khadijah jadi wanita yang paling mulia, yang sangat istimewa, dipertemukan dengan Nabi. Akhirnya ini menjadi sabab, menjadi jalan sidin bahagia dunia, bahagia akhirat. Pokoknya kita ini hidup di dunia nang kaya wayang dimainkan oleh seorang dalang. Mau hidup kita susah, mau hidup sugih, mau hidup nyaman, hidup gembira, mau hidup sehat, mau berpenyakit, itu semua ada aturan dari Allah. Mau selamat, mau celaka, berataan sudah ada tulisan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaffal qalam, polpen itu sudah kering. Di Lauhil Mahfuz, takdir itu sudah ditulisakan Allah. Fulan takdirnya nang kaya ini, si anu takdirnya nang kaya ini, si anu takdirnya kaya ini. Tinggal kita menjalani aja. Menjalani apa nang ditakdirkan Allah. Nah, nang kana lawan Sayyidah Khadijah, sidin ditakdirkan Allah beruntung dunia, beruntung akhirat. Jalannya dipertemukan Allah sidin dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita, apakah takdir kita ni pacang jadi urang beruntung dunia sampai akhirat atau kaya apa? Wallahu alam, kita kada tahu. Tapi sudah ada, apa namanya, gambaran daripada Nabi kita. Di antaranya Nabi kita menyebut, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa nang dikahandaki Allah jadi orang baik, pasti jalannya dipahamkan dalam urusan agama. Amunnya pian digarakakan Allah mau duduk, mau hadir di majelis ilmu, berarti cagarannya pian paham lawan agama. Mun paham lawan agama, berarti pahamannya pian dipilih jadi orang baik. Mun dipilih jadi orang baik, ini ciri beruntung dunia sampai akhirat. Bisa lagi kita mengukur, bila kita ni rajin aja bakakaji ilmu agama, insya Allah kita termasuk orang beruntung dunia akhirat. Ini sudah harapan kita nih. Ya, makanya jangan koler nuntut ilmu lah, jangan koler. Di mana ada majelis datangi, jangan koler nuntut ilmu. Utlubul ilm. Tuntutlah ilmu, kata Sayyidina Abu Darda. Tuntutlah ilmu. Fa in ajaztum, jikalau kalian lemah dalam menuntut ilmu, fa ahibbu ahlah. Maka hendaklah kalian mencintai kepada ahlul ilm. Ahlul ilm siapa? Muallim wal muta'allim. Al muallim wal muta'allim. Nang maajar lawan nang balajar. Itu namanya ahlul ilm. Orang yang berkecimpung dengan ilmu. Tapi rumus pertama, utlubul ilma. Tuntut dulu ilmu, tuntut selama hayat masih dikandung lintuhut, tuntut ilmu. Oh, dikandung badan, ha. Lintuhut, bujur, kamah lintuhut biar ngalih. Nah, tuntut dulu ilmu, ini jalan pertama, perintah pertama, fi'il amar pertama, utlubul ilm. Tuntutlah ilmu selama kita ada waktu, ada kesempatan, ada umur, awak sehat, pokoknya nuntut ilmu. Di mana ada majelis kita datang, duduk di situ. Tapi bila sudah sampai waktunya jadi seorang yang ajiz, lamah. Fa in ajaztum, jikalau kalian sudah lemah, garing, banyak udzur, kada kawa lagi dah kana angin malam, dikarasi jua turun maaribnya seminggu ya. Turun majelis ilmu hari malam, garingnya seminggu. Baobat seminggu, sembuh, turun pulang, seminggu pulang garing. Ini ajaz sudah nih, lamah. Mun sudah lamah kaya itu di bapa, nuntut ilmu dah kawa lagi, fa ahibbu ahlah. Cintailah kepada orang yang berkecimpung dengan ilmu. Si guru dicintai, nang mangaji pun dicintai. Jangan orang menuntut ilmu dihapak. Ini ada orang nuntut ilmu lalu hadapan seorang bau surga. Menghina banar. Cuma bagus jua pang kita nang paham aminakan aja. Amin. Mudahan bujuran aku masuk surga kan kaya itu. Aminakan aja, jangan diangsuli. Ini mangsul. Situ bau neraka. Habis menghilang bau surga tadi gara-gara diangsuli. Dosa diangsuli biar. Biar aja orang manu bau surga bilang amin. Itu aja sudah. Apalagi lawan muallimnya, lawan tuan gurunya, jangan coba-coba mahina. Hati-hati, jaga muntung, jaga lidah, jangan mencaci maki orang alim, jangan uumpatan orang nang manyambat-nyambati orang alim. Setiap manusia ada baisi kakurangan, ada baisi aib. Orang alim jangan pian pandang sempurna barataan. Setiap orang alim ada baisi kakurangan. Guru si A di sini kurangnya, guru si B di sini, semuaan ada. Nah, kita nang tahu kakurangan jangan manyambati. Dimaklum aja. Setiap manusia ada kakurangan. Ini dihapak, diwada. Aku jalan guru si anu tuh kada pang baparagah laku. Parai nang itu. Ceramahnya tuh nang asa ujung buku aja gitu. Ini guru si anu ini kurangnya sini. Guru si anu ini kurang. Habis barataan tuan guru dibacainya. Saurang siapa? Sakulah pondok kada, paham agama kada jua. Anu apa manusia nang ini? Alih ai. Ya apa yo? Mahapak urang pa iyanya. Coba dipikirakan saurang siapa? Jakanya saurang ni wali kutub kah? Misalnya apa, mendikte orang-orang bawahan, wajar. Ini urang bawah mendikte urang atas. Dia mendewang kaloong. Mendewang kaloong jar urang tuha tadi. Ada mendewang keadaan. Urang didikte, ayolah dikte diri sendiri aja. Hasibu anfusakum. Introspeksi diri masing-masing aja. Kada usah mengintrospeksi urang, apalagi urang alim. Gawian urang alim tuh kadang-kadang ada yang bisa kada masuk di otak dia. Ada, kita orang awam nih melihat gawian orang alim nih kayak ini, kayak ini, kayak ini, kada masuk menurut otak kita. Menurut aku jar kada pas guru tuh kayak itu. Kena dulu. Kalau aku sidin ada nang dipandang sidin nang lain. Jangan suudzon dulu lawan tuan guru. Pernah kita mendengar seorang imam, waktu jadi imam di hadapan anak muridnya, nah sumbahyang basisipak. Nah, sambil baca Fatihah, baca ayat, nah basisipak. Basisipak lebih pada talu kali. Nah, batis nih mun bergerak maangkat ke ini aja sudah sekali. Gerakakan ke ini dua dah. Nah gini nah, tak langsung, tak sipak, tak sipak, sipak sini terus. Maka gurunya mamadahakan, bila tiga kali baturut-turut, batal. Sedangkan gurunya maampat lima kali manyipak. Tatap sidin tarus baca ayat. Pas nang di bujuran imam tu maitirat. Nah, guru ni malanggar undang-undang sidin. Ah, iya, guru ni kada ingat kah sidin napa, ayo manyambati macam-macam. Akhirnya tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Siapa jar sidin tadi nang nyambati aku? Langsung dikasyaf sidin. Siapa nang manyambati aku tadi? Aku ni jar sidin bagagawi nang kaya ini ada alasanku, tahukah? Apa ada bagagamitan lagi ya? Kau aja nyambat tadi. Tahu aku jar si kau. Aku udah ada umpatan. Aku udah tahu jar si kau. Mun guru nyambat tu pasti ada nang basuara dalam hati kaya tu aja. Marangkau jar si kau. Aku udah tahu, aku udah tahu. Barataan udah tahu, udah tahu. Dada ini apa ni mangaku. Pokoknya jar sidin jaga hati ikam lawan aku. Jaga jangan sampai sangka jahat lawan aku. Ikam tahu lah jar sidin, jadi batisku tadi manyipak-nyipak. Aku malihat kawanku di negara anu, inya sakarat, handak meninggal dunia, syaitannya banyak banar maaur sidin supaya su'ul khatimah. Aku nyalamatakan kawanku supaya husnul khatimah. Kusipak syaitannya. Imbah kusipak, ada lagi tatinggal, kusipak pulang, kusipak pulang, sampai habis jar sidin, sampai kawanku kawa maucap la ilaha illallah, habis hinaknya, hanyar aku ampih nyipak. Itu tuh ai jar sidin jadi batisku bagarak. Nah, itu tuh hikmahnya. Jadi ada kadang-kadang gawian orang alim itu di luar akal kita, yang kita kada mengerti apa tujuan mereka. Itu nah. Makanya jangan suudzon, jangan sangka jahat dan orang alim khususon, jangan. Apalagi orang wali, jangan disangka jahat pian lah, jangan. Apalagi pian bahadapan lawan wali majzub, pasang hati baik-baik aja sudah. Jangan handak hati macam-macam. Hadapan wali majzub habis pian didikti bubuhan sidin. Wali majzub. Banyak wali majzub. Jakarta ada lo Wan Sehat. Wan Sehat tuh jazabnya luar biasa itu. Kada kawa anu hati rigat sedikit langsung aja hantam sidin. Langsung orangnya kasyaf ya. Banyak lo kesaktian Wan Sehat tuh nang terbukti, nang karomatnya ditampaiakan Allah Ta'ala. Kamu beli mobil, jar Wan Sehat. Mobilnya Fortuner warna putih, ini uangnya. Sekali dibuka, daun satu koper. Tapi nang disuruh ni bapuku sangka baik haja. Apa nang disuruh wali pasti ada hikmahnya. Bawa ka dealer mobil, nukar Fortuner warna putih. Nah, duitnya hitungi, baya dibuka kuper, duit sakuperan itu isinya. Asalnya daun. Jadi duit hitungi pas seharga Fortuner, kada kurang kada lebih. Ayo, saktinya. Itu tuh saksinya ada pian. Nang artinya langsung melihat. Kita langsung bapandir lawan saksinya. Kami menyaksiakan bahwa duit berubah jadi apa? Daun berubah jadi duit. Mun kita mungkin duit berubah jadi daun. Saking karingnya atau karingnya duit berubah jadi daun kayak apa? Kasian, nah, jadi buka dompet daun isinya. Karing pada kalaras lagi. Ya, orang tua bahari sajambal pirut dari sini. Sajambal, sajambal pirut jambalnya. Sajambal pirut. Orang bahari baucap nang kaya itu tuh. Allah karim. Jadi tuntut ilmu, biarlah jangan kada nuntut ilmu. Mun kada kawa lagi sudah lamahan, cintailah orang nang berkecimpung dengan ilmu. Fa illam tuhibbuhum, jikalau kalian kada kawa mencintai pang, fala tubghiduhum, jangan kalian mencaci maki. Mencintai sudah kada kawa, mencaci maki barang jangan. Jurang ikam katuju lah kan orang hadir majelis, kada aja. Bah pang sarik lah ikam, kada jua aja. Nah, nama antara ni fala tubghiduhum ngarannya. Mencintai kada, membenci, membenci kada. Itu minimal itu. Ini sudah mencintai kada, membenci payahnya. Nah, ini nih, naudzubillah min dzalik lah. Biasa kita mendengar majelis taklim ditawak orang pakai batu, biasa. Sampai majelis orang bemajelisan diusir, biasa kita dengar kaya itu. Maklum, ini ilmunya Nabi Muhammad. Banyak orang-orang nang kada katuju, orang nang memang hatinya dipilih Tuhan min ahlin nar. Memang orang itu ditunjuk Tuhan jadi ahli neraka. Tahu ilmunya Rasulullah, dibencinya. Memang kaya itu sudah. Jadi perjuangan Nabi kita, Nabi hendak dibunuh, Nabi difitnah, Nabi dicaci maki, macam-macam. Tapi itu diterima oleh Nabi kita dengan lapang dada. Ya, orang-orang yang menjalani jalan itu pasti mengalami caci maki, pasti mengalami sambatan orang, pasti difitnah orang, pasti dijahati orang, pasti, pasti biar. Nah, sandal buang urang biasa, ditumpahi urang gangan rancak. Itu ditumpahi urang di sandal guru jar, tumpahi urang anu ukur, liir bulik. Biasa lah, nah kaya itu tuh biasa, bawa kurihing aja, kurihing, kurihing aja. Tapi mun nang sudah apa namanya diangkat Tuhan, kada mau lagi sandal ta apa namanya ditumpahi urang dengan, paling pengawal nang menjajak sandal sidin. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, inilah Sayyidah Khadijah, orang yang dipilih jadi orang yang bahagia dunia sampai akhirat. Sayyidah Khadijah Allah lebihkan dibanding dengan bini-bini Nabi nang lain. Apa kelebihan beliau? Di antaranya Sayyidah Khadijah lah yang paling banyak memberi Rasulullah keturunan. Bini Nabi nang lain kadada kecuali seikung lagi, Mariatul Qibtiyah. Baanak namanya Ibrahim, itu pun meninggal lagi halus. Nang enam anak Rasulullah itu semuanya datang dari Sayyidah Khadijah. Qasim, Abdullah, dua anak laki-laki Nabi, Qasim, Abdullah dari Sayyidah Khadijah. Tapi meninggal lagi halus jua, kada sempat, artinya sampai ka tuha tu kada sempat. Apa hikmahnya ya Nabi kada bisi anak lalakian? Apa hikmahnya? Hikmahnya sebuting, ini sebagai ciri. Nabi-nabi nang lain bila bisi anak rata-rata menyambung risalah kenabian abahnya. Nabi Zakaria bisi anak Yahya. Zakaria jadi nabi, Yahya jadi nabi jua. Ibrahim jadi nabi, bisi anak bedua, Ismail lawan Ishak. Ismail jadi nabi, Ishak jadi nabi. Rata-rata kaya itu. Sedangkan Nabi kita Muhammad diciptakan Allah jadi penutup para nabi dan rasul. Maka supaya hal itu jelas tertutup, maka Nabi bisi anak lalakian diwafatkan oleh Allah lagi halus sebagai pertanda bahwa tidak ada lagi yang menyambung risalah kenabian beliau. Maka nang hidupnya anak Nabi kita semuanya bibinian. Binian semuanya nang hidup. Yang paling afdal di antara mereka Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Sayyidah Fatimah inilah anak Nabi yang luar biasa, bahkan disebutkan paling mirip dengan Rasulullah. Yang paling mirip dengan Rasulullah itu Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Sayyidah Fatimah Allah pilih kada kalah dengan lalakian. Kalau lalakian setiap hari bisa salat lima waktu dan kadada perainya, Siti Fatimah pun kadada perai. Kenapa? Siti Fatimah Allah beri kelebihan tidak pernah haid. Tapi ajaib, kada suah haid tapi mau batianan. Ajaib. Amun binian wadah kita mau kada haid lagi, badai ya. Harapan kawa nah batianan. Ayo, kada hintalu. Wadah kita tuh. Mun kada haid pasti pian. Nah, wadah kami tuh ada bibinian mulai bujangnya kada suah haid. Kada suah haid sampai kawin, kada suah haid. Sampai wahini kada suah baanaknya. Kada mau baanak. Mun nang tuha-tuha tuh orang expired nah itu. Minta maaf lah expired. Kada luar salah itu biasanya. Nang sudah stop daripada haid itu kan biasanya kada mau baanak lagi biasanya. Tapi mun keajaiban Allah Ta'ala mau aja terjadi, contohnya lawan Siti Fatimah. Kada haid tapi mau batianan. Itu hebatnya, dan ini ajaibnya luar biasa. Dan Sayyidah Fatimah Allah berikan pun tidak pernah mengalami nifas. Ibarat dibahasakan nifasnya cuma sekejap mata. Lahir Sayyidina Hasan, lahir Sayyidina Husain, langsung habis, langsung berasih, langsung bisa sembahyang beliau. Maka kehebatan Sayyidah Fatimah tidak mengalahkan dengan seorang laki-laki. Sama beliau dengan laki-laki. Laki-laki tunai puasa Ramadan, beliau pun tunai. Karena kadada nang menghalangi semacam bibinian nang normal ada haid. Kadada, itu Siti Fatimah Allah pilih spesial. Nah, maka dari situlah Muncul orang-orang mulia dari Sayyidah Fatimah yang dikawinkan dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ketika akad nikah selesai, Nabi mendoakan kepada mereka berdua. Didoakan oleh Nabi kita, "Jama'allahu syamlakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma al-kathirat tayyib." Itu doa Rasulullah khusus untuk Sayyidina Ali dan Siti Fatimah. Semoga Allah selalu mengumpulkan kalian, memberkahi kalian berdua, dan Allah mudah-mudahan mengeluarkan dari kalian berdua al-kathirat tayyib, keturunan yang banyak dan suci. Doa itu diijabah oleh Allah. Maka anaknya Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali menurunkan keturunan. Di antaranya Sayyidina Hasan menurunkan keturunan. Ini marga Habaib dan Syarifah Al-Hasani, Al-Hasani. Ini banyak di daerah Mesir, daerah Mekah, tapi Indonesia jarang. Al-Hasani ini jarang ada di Indonesia. Ada, memang ada, tapi jarang. Jarang kayak itu. Kalau ada yang datang-datang mengaku Al-Hasani, jangan percaya dulu. Kena dulu kita percaya, dicek dulu. Bujur kada Habibnya nih? Oh, ini punya Habib injaan. Punya Habib palsu. Maka Habib palsu wayah ini maulah KTP jua. KTP Habib pang, no, bercatat nomor serinya 1000 sekian, keturunan Nabi kesekian. Ada catatannya, maktabnya bertulis ya maktab anu nang mengeluarkan. Tapi habaib kita sudah angkat bicara semuanya. Jadi para habaib, kami dari para habaib semuanya mempercayakan pencatatan nasab kami hanya kepada maktab Daimi. Jadi apabila KTP-nya itu dikeluarkan oleh maktab Daimi, sahih Habibnya, bujur Habibnya. Kalau keluar daripada maktab yang lain, mereka, beliau-beliau tidak berani menjamin kesahihannya, kecuali yang bisa meneliti dan membuktikan, hanyar kita percaya bahwa itu Habib yang asli. Nah, ini banyak yang palsu. Cukup sudah pian nang dulu-dulu. Jangan lagi kita tabungulangi. Ada nang 10 juta jingkar habis. Ada nang 20 dapatnya Habib palsu nih. Ada nang mangawinakan anak lawan sidin. Uma, manyasal sidin, jaka aku tahu ja nang buntat tuh tampar. Coba, inya tatipu oleh gamis, tatipu oleh bolang, tatipu oleh pakaian kayak itu nah. Mangaku inya percaya, langsung baca Quran kada bisa, baca napa-napa kada bisa, han percaya aja. Ngarannya melihat gamisnya ganal, imamahnya ganal, nang mana nang kada bahasa Arab dirasai ai bahasa Arab. Sudah nyata-nyata wa qallat saumantah wa man saumasah. Percaya aja dikira baca hadis. Sudah jelas-jelas mulai bahari qallat saumantah wa man saumasah. Mulai bahari sudah saumantah tuh kalah. Ya, cuman pandangaran urang ini kayak bahasa Arab aja. Apalagi aja kayaknya malaguakan kayak lagu guru kita nang mangaji tadi. Wa qallat saumantah wa man saumasaq. Wa qallat saumantah wa man saumasaq. Asa percaya ai. Artiakannya, siapa yang berhati bersih maka akan masuk surga. Percaya aja. Tatipu, tatipu. Makanya supaya jangan tatipu lagi itu dicek lah, dicek, dicek bujur kada, itu nah. Allah. Dah dari situ turun, dari Sayyidina Hasan turun, turun, turun ke bawah. Tapi di Indonesia jarang ada. Nah, yang kebanyakan di Indonesia dari jalur Sayyidina Husain. Ini paling banyak. Sebujurnya Sayyidina Husain menurunkan keturunan tuh banyak, tapi anak sidin nang hidup cuma seikung. Anaknya Sayyidina Husain yang hidup cuma seikung karena taumpat di pembantaian di Padang Karbala. Saat Sayyidina Husain dibantai di Padang Karbala, anak-anaknya pun, bininya pun dibantai semuanya. 70 orang kurang lebih yang mengikuti Sayyidina Husain ke Padang Karbala dibantai semuanya kecuali dua, pembantu seikung dengan Imam Ali Zainal Abidin yang selamat karena Imam Ali saat itu garing. Jadi garing di dalam kemah, di dalam tenda, dimasuki oleh bubuhan pengkhianat. Ketika dimasuki, pembantu mengatakan, "Kaitukah seorang kesatria? Masa kakanak nang garing handak dibunuh? Nang ni pulang aku nah bibinian, aku lah nang handak dibunuh." Di mana harga diri ikam jadi seorang kesatria? Akhirnya kada jadi bunuh. Keluar inya, dibiarkan berdua ini hidup. Nah, nang berdua inilah nang membawa kepalanya Sayyidina Husain sampai ke Madinah. Jadi dibawa kepala beliau, dibawa. Itu kepalanya terpisah. Awak dengan kepala Sayyidina Husain terpisah. Kalau kada salah yang menimpas itu Syamir bin Dzil Jausyan, kalau kada salah namanya, kalau kada salah Dzil Jausyan itu, itu orang yang menimpas kepala Sayyidina Husain. Wah, parah dia. Pertama ditimpas di belakang, belah belakang Sayyidina Husain. Terus beliau melawan. Ditimpas lagi tangan kirinya, pagat sampai ke tiang sini. Bakayuhut pakai tangan kanan sini. Bakakat handak minum ke danau, benganga Sayyidina Husain, dipanah oleh musuh. Berikit panah sampai ke tenggorokan. Bisa pian bayangkan, katulangan dia sakit, apalagi kena panah. Ya, itu Sayyidina Husain di sini. Tok, kena panah. Masih kuat Sayyidina Husain. Masih melawan. Dan di situ beliau melihat tempat beliau di dalam surga, diperlihatkan oleh Allah. Ketika itu beliau bahagia. Saat beliau meninggal seperti itu, beliau bahagia. Sakit kada dirasa karena beliau melihat tempat yang nyaman di alam sana. Kita aja yang melihat sakit, tapi Sayyidina Husain kada sakit. Beliau bahagia. Hari di mana syahidnya beliau, di situ hari kebahagiaan bagi beliau. Tapi di satu sisi kemanusiaan, ini hari paling menyedihkan. Nah, makanya jar Habib Umar bin Hafiz, menyikapi hari Asyura itu antara sedih dan bahagia memang harus ada. Kalau terlalu sedih, salah. Ini yang dipakai orang Syiah. Sadih bila sudah Idul Ghadir tuh. Husain, Husain, batapak-tapak awak. Husain. Ada nang manimpas belakang, ada nang apa, mangaruput muha sampai berdarah-darah. Alasan mereka meratap atas sedih wafatnya Sayyidina Husain. Salah kayak itu. Agama kada ada melajari macam itu. Talalu himung, pulang luput jua. Hari Asyura himung aja, kada kaganangan lagi Sayyidina Husain meninggal, luput jua. Jadi sasadangnya lah hari itu antara sedih lawan gembira, tengah-tengah kayak itu. Nah, ketika Sayyidina Husain berdiri, datang seikung bawakan pedang, tes, ditimpas, langsung pagat, terpisah antara kepala dengan badannya Sayyidina Husain. Itu anak-anaknya pun dibantai, ya. Kecuali nang hidup seikung. Nah, Imam Ali Zainal Abidin inilah nang menurunkan keturunan Sayyidina Husain satu-satunya. Lalu sidin baanak, Imam Ali baanak Al-Imam Ja'far As-Sadiq. Ja'far As-Sadiq bisi anak Muhammad Al-Baqir, dan seterusnya ke bawah, ke bawah, ke bawah, marga habaib bermacam-macam. Ada yang min dzurriyyatil Aidrus, dzurriyyatis Segaf, ada Maula Dawilah, ada Maula Khilah, dan seterusnya, ada habaib macam-macam, Bahasyim, Al-Attas, Al-Haddad, dan lain-lain sebagainya. Itu ke atasnya rata-rata Sayyidina Husain. Ini nang banyak di Indonesia. Bubuhan Sayyidina Husain. Tarik ke atasnya, siapa indungnya sama sekali? Sayyidatuna Khadijah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang-orang mulia. Habaib ini orang-orang yang mulia. Jakanya kawa, ulun gin handak jadi habib. Cuma habib ini dasar bawaan mulai dalam parut. Nda kawa ai, ngarannya kita terlahir dari orang biasa, terimalah apa adanya. Jadi, usah gin mangaku-ngaku jadi habib. Jalani aja ampun saurang apa adanya. Beliau-beliau nang terlahir daripada rahim-rahim mulia itu memang pilihan Allah. Mun kahandak, handak jadi habib, ha. Kada handak, handak Habib Muhammad Yanur, kan handak. Handak-handak aja, Pak, cuma kada kawa. Nah, cita-cita yang mustahil tercapai, ya cita-cita jadi habib. Mustahil tercapai, biar pian tinggi sekolah ke mana-mana aja. Apa cita-cita pian? Handak jadi habib, mustahil. Ya, cita-cita yang kada pacang tercapai itu, pian. Kalau jadi tuan guru, masih kawa dicapai. Bujur-bujur nuntut ilmu, dapat, bisa jadi tuan guru. Jadi habib, kada kawa. Ini istimewanya Sayyidah Khadijah, memberikan keturunan yang banyak kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hebatnya Sayyidah Khadijah, kada suah mamisahi Rasulullah. Baik dalam keadaan sanang ataupun sadih, kada suah mamisahi Nabi kita. Itu ketika Nabi kita diboikot, 3 tahun kurang lebih Nabi diasingkan, dilarang transaksi, dilarang, pokoknya gerak-gerik Rasulullah itu dipersempit oleh orang kafir Quraisy. Kada kawa bebas Rasulullah. Di situ peran Siti Khadijah luar biasa. Di mana kasugihan Siti Khadijah digunakan untuk membantu dakwah Nabi kita Muhammad. Kada pernah Siti Khadijah mengeluh. Rahat laki baduit tetap senang, laki kada baduit tetap melayani laki. Ini harus dicontoh utamanya gasan ibu-ibu. Dengar talinga. Jangan sampai kaya pepatah, ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Jangan nang kaya itu, itu ketahuan pada pian mata duitan. Ayolah jadi bini itu memahami keadaan laki. Ini mulai nol berjuang lawan laki. Ada kalanya pasang surut itu terjadi di rumah tangga. Ada parahatan laki itu bakukut untung berjualan. Ada parahatan nang sunyi banget. Mulai jam 6 subuh buka sampai jam 6 maghrib sabubuting kada ada nang payunya. Ada nang kaya itu, ada nang bacawis urang batutukar. Ngerti lah bacawis? Bacawis tu basambur. Bajurut urang batutukar. Nah, kada kasimbahan sidin, ada jua babnya. Maka jadi bini harus paham, rajaki laki ada di tangan Allah. Rajaki sampiyan pun ada di tangan Allah. Barataan sudah diatur oleh Allah. Mau banyak mau sedikit barataan aturan Allah. Jadi kada usah lagi gerunung. Ya lawan laki, ya Allah ya Rabbi. Mun sudah laki baduit, uma mimaknya. Mamusut-musut lawan laki kaya itu, nah, abahnya, sayang kok, ini macam-macam ai. Guring gin kada ada basalawaran. Laki dah baduit. Sudah laki kada baduit, tiga lapis salawarnya. La ilaha illallah, bibini nang kaya ini nih. Kada patut jadi bini nang kaya ini. Patutnya babini baasa. Nang patut tuh. Wah, jadi bibini nang kaya itu. Cobalah dipahami keadaan laki-laki lapah bacari. Cobalah mengerti, wahai ibu-ibu. Mengertilah, suamimu ini susah mencari uang. Maka tatkala suamimu datang ke rumah, pahamilah keadaan dia. Masuklah dia, dimasukkan dulu ke dalam rumah, bikin rileks badannya, bikin rileks pikirannya. Baru Anda bertanya, "Berapa untung hari ini, wahai sayangku?" Itu urang. Ini kan hanyar laki nang datang. Nah, buka lawang, bakacak pinggang, hitang lawang. Kayapa hari ini? Balum naik ka rumah laki-laki nah. Nah, buka lawang. Kayapa hari ini? Banyak kaulihan kada lah? Mun kikiraan kada banyak, sungeng talinga bacakan. Laki balum naik, jadi laki itu bapikir, handak naik, naik ka kada lah, naik ka kada. Kada naik, awak lapah, naik talinga muyak. Saraba salah, makanya sampai laki itu curhat lawan semua manusia. Curhat tulisinya di mutur truk. Bulik disariki, kada bulik dicarii. Mutur laki siapa kah itu tuh? Soalnya aku melihat pembacaannya di mutur truk. Rasanya supir mutur truk nang ulun melihat itu. Berarti ulun paham bininya ini pamamaian nih. Bulik disariki, kada bulik dicarii. Kan kaya apa? Laki kada bulik, ya haja, di mana posisi? Di mana posisi? Sampai haja ke sudah tujuan, laki kada bulik. Tanggal berapa bulik? Hari apa? Jam berapa? Pina musti batakun. Tak sudah bulik ke rumah, dimamai. Jadi laki itu kayaknya kada dapat kenyamanan di rumah. Inilah bu ibu yang menjadi faktor banyak laki-laki yang mencari kenyamanan di luar sana. Perlu Anda ketahui, wahai ibu-ibu, bahwa di luar sana para wanita lebih lembut daripada yang di rumah kadang-kadang. Dan mereka bisa membuat suasana menjadi tenang. Itulah maka kebanyakan laki-laki itu bukah ka warung jablay. Karena jablay bisa memusuti. Sedangkan nang di rumah hanyar am naik sudah baririmbat itu ini. Kayapa haja nya laki aku kaya ini. Akhirnya bukah ka warung jablay. Mencari kenyamanan di luar sana. Datangnya bini ka tuan guru. Oh guru, tulungi am guru. Nangapa cil? Lakiku tu nah balaki ka jablay. Balaki ka jablay. Balali ka jablay. Sampai-sampai lagi am. Kada dimakan nih bang. Ya kan, pian kada dimakan, tahu lah. Kada dimakan, jalannya gak nyaman di Bukit Rawi situ. Lali lawan jablay nangis, jablay, garu-garu, tambahiakan guru, itu hoknya. Aduh, garung-garung. Ditakuni pian di rumah kaya apa lawan laki? Kaitu pang guru ai. Sakali ditakuni lawan tetangganya, jurang orang sebelah ni sangka. Badai haja pang guru ai nya laki kalai. Tu saurang jua kada bisa di rumah. Laki hanyar datang, udah di muhara lawang disamprot. Paganti orang kada nyaman di rumah. Ih, jar guru, berarti kada salah laki, salah inya nang kada bisa manyamani laki. Hanyar ya talinga. Iya, ada binian kami kijulan malam ini. Inya manakib Siti Khadijah itu memang khusus gasan binian, rata-rata nasihatnya. Gasan lakian ada aja sebagian, cuma binian nang terbanyak. Ada cuma di sini kadada pang nang kaya itu laki, kadada. Di sini kadada. Di rumah tahu apa. Di sini kadada. Tapi mudahan nang hadir ni solehah semuanya. Jangan kaya itu bibinian nih. Lawan laki itu samuak salilur, sarantang saruntung, sedih tanggung bersamaan, senang tanggung bersamaan. Itu urang nah iyanya, itu ngarannya setia. Nah, jangan disalahartikan setia, setiap tikungan ada. Tuh, kapapayuan ngarannya, setiap tikungan ada. Di akhir zaman ini banyak binian pang pada lakian. Bujur lo, inna min asyratis sa'ah, jar Nabi. Di antara ciri mendekati kiamat, tanda-tanda kiamat, ayyurfa'al ilm, ilmu diangkat, wa yadhharal jahal, kejahilan merajalela, wa yafsyuwaz zina, zina tersebar di mana-mana, wa yusyrabal khamar, khamar diminum di mana-mana. Lalu Nabi menyambung, wa yaktsuran nisa, banyak bibinian, wa yaqillar rijal, sedikit lalakian, hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, kata Nabi. Sampai-sampai satu laki-laki bandingannya 50 bibinian. Satu banding 50, itu ciri handak kiamat. Banyak binian pada lakian. Nah, makanya lakian kada usah khawatir kekurangan stok. Banyak binian. Nah, inilah wahai ibu-ibu yang menyebabkan di antaranya di akhir zaman terjadi zina di mana-mana karena kebanyakan binian, sehingga banyak pelakor, banyak nang kada nyaman kita mendengar terjadi pada bibinian karena kebanyakan bibinian. Nah, sehingga zina banyak jua terjadi di muka bumi. Jadi, jar seorang peneliti mengatakan, untuk meminimalisir, mengurangi perzinahan di muka bumi, maka dianjurkan bagi seorang laki-laki memiliki istri empat orang. Dianjurkan. Jadi, wahai para ibu-ibu, mohon Anda memahami keadaan kami. Karena kami laki-laki ini bukan untuk kawin rame-ramean, bukan, Bu Ibu. Tapi tujuan kami nikah lebih dari satu untuk mengurangi perzinahan di muka bumi. Karena ini memang kenyataan di akhir zaman, Bu Ibu. Nah, jadi Anda harus mengerti posisi kami, wahai Ibu. Kada lah, jarnya bini. Kada, kada. Kawan ini bini, bang, adanya laki. Ya, apa? Sampainya laki itu betakon lawan tuan guru, "Guru, lihatiakan nang tangan ulun nih, adakah ciri bebini dua?" Ada nih, guru. Nah, garisnya tuh lah tangan ikam nih, ini ciri orang bebini dua, nah, ini. Rasa-rasanya, ulun ingat cirinya tuh gitu. Minta maaf lah. Minta maaf, nah, ulun nyambat nih talanji sedikit, nah. Bila lalakian, minta maaf, di tikar permadani situ, ngerti tikar permadani? Bigi paler. Maaf, maaf. Bila lalakian tuh di situ ada tahi lalat labih pada sebiji, ujar. Itu ciri babini labih pada seikong. Jadi kena bila bulik ka rumah nih, itihi jadi. Iya. Kalau ibu-ibu handak mengetahuani laki rahat guring, lihat ini. Bila labih pada sebiji, ya, hati-hati dia. Rasanya kayak itu, Pak, penciriannya tuh, nah. Rasanya ulun ingat-ingat, ingat-ingat lupa kayak itu, rasanya kayak itu penciriannya. Jadi sampainya laki ini bapak dah, banyak, banyak jar. Mudahan lah ikam beri izin lah. Aku ni jar guru ada ciri babini dua. Iya kah, ini bini. Oke lah, mun pian handak babini dua. Tapi aku hanyar sumalam batakun wan tabib. Apa jar tabib? Nih, tangan kiwa aku nih nah ada ciri mambunuh laki. Ya laki, dengar nang kayak itu. Kayak itu, maulah aja. Mun itu manya aku, kuhapus sana di tangah-tangah. Ada wani jua rupanya suami-suami takun istri jua. Allahu Akbar. Dah, kembali ini binian aku rapat jalan aku nih. Santai aja bang muha. Usah bilang rangut-rangut. Mau kurihing aja, terus rangut-rangut gitu. Nah, ini Sayyidah Khadijah, bagaimana beliau lawan laki beliau, lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kada pernah memisahi, mau susah, mau senang, beliau selalu menyenangkan hati Nabi Muhammad. Makanya derajatnya tinggi di hadapan Allah. Nah, di sini pula pelajaran gasan lalakian, bagaimana peran Siti Khadijah nang jadi urang sugih mangginii dakwahnya Nabi kita Muhammad. Dengarkan talinga Anda, wahai orang-orang kaya, bahwa kekayaan yang Allah titipkan kepada Anda mestinya Anda gunakan untuk membantu dakwah Nabi Muhammad. Nang berdakwah pakai ilmu itu tuan guru. Pian berdakwahnya pakai duit. Lain urang sugih umpat jua qala Allah Ta'ala luput. Nang qala Allah Ta'ala tu tuan guru, pian duitnya aja. Nah, guru pian maulah majlis kah, kakurangan majlis? Oh iya, anu kakurangan majlis. Kakurangan dana untuk majlis? Iya aja tuan guru. Nyana duit nah 2 M. Bangun nyambat jua. Nah, guru, duit 2 M lah. Nah, tajakakan ke majlis. Itu dakwah pian kaya itu. Guru, pian handak berdakwah ke pedalaman kah? Kami menyediakan Fortuner ada lima. Semuanya, minyaknya kami yang nanggungnya semuanya, ongkos makan kami semuanya, pian tahu tulakan aja. Kami menduitinya berataan. Ini dakwahnya orang sugih. Kaya itu pian. Ini jadi orang sugih lapah. Digatuk-gatuk kada mangarti, disinggung-singgung kada paham. Jadi orang sugih. Kita ni jar guru, nah anu lulungkang kada tuntung. Tahu ai. Lulungkang kada tuntung, dinding kada tuntung. Kaya apa nang ini jar sidin majelis ni, kipas angin kurang. Itu sudah disambat sidin macam-macam, nang sugih tatap ranai, mangaluarakan duit kada, itu sugih mambu'u ngarannya. Kada pamahaman. Amun urang paham guru baucap nang kaya itu langsung tuh. Nah guru, ulun ada sadikit rajaki. Ini mudahan kawa manukarakan lulungkang gasan majelis pian. Nang kaya itu. Ya itu urang paham, nang kaya itu. Mun nang kada paham tuh, oh, menyinggung kali aja kaluar duitnya. Nang kada diambung dulu hanyar kaluar. Bila kana ambungannya, kana sitilannya, hanyar kaluar duitnya lah. Ngalih jadi urang sugih ambungan. Pian mun urang sugih ambungan, inya maulah masigit, duit inya sapanggal bahaya. Bahaya bila inya kada dipuji, bisa rakainya masigit. Ampunnya saparuh masigit napa? Saparuhnya duit masyarakat, saparuh ampun inya, bisa rakainya masigit. Berarti ngaran inya, minta maaf lah, kada sama, Tukacil ngarannya. Ya, urangnya ambungan, jadi ketua masigit. Uma, tapi sugih. Tapi nang diabsen imam saban Jumat siapa? Sekretaris lawan bendahara. Ibrahim dan Musa. Suhufi Ibrahim wa Musa. Tia sekretaris lawan bendahara diabsen saban Jumat. Mau Tukacil pengumuman. Minggu kena bila kada nyambat ngaranku dalam sumbahyang, kurakai masigit. Ngarannya urang bungul, ambungan pulang. Apa dia gigir sakampungan teh, pakai apa aja buhannya. Pokoknya nya sidin bila kada nyambat, bulldozer sudah siap. Macam mahancur masigit nih. Akhirnya rapat urang kan, siapa jurang kana giliran Jumat kena. Guru si anu jar kananya. Oh, hubungi guru, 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 ini musibah guru, musibah. Masigit pacang hancur guru ai. Kaya apa jar sidin kisahnya tuh pang, nang ketua tuh baamuk, kada disambat ngaran dalam sumbahyang. Iya Ibrahim dan Musa, Ibrahim dan Musa disambat. Kan Ibrahim sekretaris, Musa bendahara. Itu ja ketua kadada, amuk sidin. Kan tinggi ketua pada bendahara lawan sekretaris. Masa nang badua disambat ketua kada? Ai, jadi tuan guru, gampang. Buhanmu guringan aja, aku bisa pikirakan jua. Ngarannya tuan guru kan pintar, sampai hari Jumat ngambil pulang buhan bendahara. Guru, nyatakan ada nih guru ah. Pian macam-macam rakai masigit. Tenang di sini, tenang, tenang. Ngarannya urang tuan guru bisa ya maakalan nih kan. Ya, sampai ayat suhufi Ibrahim wa Musa wa Tukacil ketuanya. Allahu Akbar. Sudah maklum berataan pada batal sama sekitar. Batal. Imamnya batal, nang maumpati batal jua. Tahu pada imam batal, nang maumpati Allahu Akbar. Cuma di sini kita paham dah, ini akhaffud dararain ini juga. Memilih mudarat nang paling ringan daripada masigit rakai. Setengah M hilang kaya apa? Ayo di sini baik kita bejuhur hari ini dulu. Sawat ada kisah kaya itu yang bungol kan. Kejadian kisah aja bang itu. Kejadian kisah, aduh, mampir percaya. Ya ampun. Allahu Akbar. Nah, ini peran orang sugih tuh kaya itu nih. Itu peran orang sugih untuk dakwah. Orang sugih itu untuk dakwahnya pakai duit. Kaya itu nah, jangan salang disinggung-singgung, jangan usah disinggung-singgung. Yuk bantu dakwah ulama tuh bantu. Nah, tampulu nyambat membantu nah. Tampulu nyambat membantu. Ulun malam ini membawa poster kan, bawa gambar. Jadi pian handak membantu kelangsungan dakwah kami, silahkan apa namanya berhubungan dengan anak buah ulun ada di belakang bibinian sana, ada di belakang sana membawa poster. Jadi hadiahnya paling dikit 10.000, labih salabihnya. Pian ambil sabuting biar sajuta bagus. Bagus banget itu. Kada apa-apa. Ini aku aja mau ambil sabuting biar 100.000 bagus. Walaupun standarnya cuma 10.000, munnya kawa apa balabih bagus lagi. Jazakumullah khairan jaza kami ucapkan untuk atas bantuan itu ada di belakang sana. Itu posternya foto-foto ulun semuanya. Ada foto-foto orang, jadi ada foto ulun lawan guru-guru yang lain dan ada foto ulun sorangan. Kalau pina asa karindangan dan ulun kan jadi. Ya ulun tak ka Palangka ni lawas, kena bulan kena hanyar ada ka Palangka kan 4 hari. 4 hari kena insyaallah mulai malam 18 ada di Puntun. Paginya ada di mana kita ulun kurang ingat, di Bukit Batu. Jangan apa nang arah ke Kasongan tuh apa? Bukit Batu jua, Tangkiling lah. Nang kesana pada Tangkiling. Tangkiling lah. Sebelum Kiling Bangit. 45, nah di 45, ada di 45. Imbah Bukit Batu jua tuh. Imbah itu apa, malam Ahadnya ulun ke Tumbang Samba dulu, di Tumbang Samba baru malam Seninnya di Kubah Hijau insyaallah. Di Kubah Hijau malam Selasanya di Nurul Islam. Insyaallah di masjid. Imbah maghrib-maghrib tuh halapatannya ada jua tuh. Cuma ulun kada ingat. Jadi imbah maghrib masjid anu, kena imbah isya masjid anu. Imbah maghrib masjid anu, imbah isya masjid anu. Ada kaya itu tuh. Sasalaannya. Bibinian ada jua jar kamarian kan imbah tengah hari tuh. Jadi 4 hari ulun sediakan waktu untuk Palangka. Imbah itu ada lagi. Ada lagi habis itu ulun ke banua-banua lain lagi. Jadi malam ini ada tatamu asa karindangan ini gambar kan. Iya itu tuh. Coba ini bisa bapandir gitu. Diitihi aja kaya itu bakukulihingan di gambar kaya itu. Nah, mana hungang lah. Nah, itihi gambar goreng. Tapi nang mangoreng itu nang tahungang lah. Gambar tuh kaya itu weh. Takurihing seumuran ya takurihing. Saurang lalu kurihing ya tuh. Allahumma shalli ala Muhammad. 11.30 WITA, WITA. Jam pian 10.30 ya. Tadi jam 12 apa janji lah. Sedikit lagi lah, sedikit lagi. Berarti ulun kalunjutan dah. Itu sinyalnya bila kalunjutan itu berarti parak sejam dah ceramah. Itu tuh sinyalnya gitu. Nah, jadi ini Sayyidah Khadijah luar biasa perjuangannya untuk dakwah Nabi. Karomat Siti Khadijah di antaranya. Kata ulama, beliau min ahli darok, termasuk wali nang apabila dipanggil mau mendatangi orang nang memanggil. Kayapa memanggil Siti Khadijah? Ya Ummana Khadijatal Kubra. Baca tiga kali. Hadir beliau. Yakin ja pian. Bila imbah baca itu nah, berdoa lagi Allah Ta'ala. Insya Allah lakas kabul. Ini wali nang min ahli darok. Nya wali itu kada berataan kawa disaru, kawa dipanggil, kada berataan. Orang-orang tertentu aja kayak Syekh Saman itu masuk ahli darok. Ya, ya Saman, ya Saman. Ini kita rancak mendengar kayak itu tuh. Nah, Siti Khadijah, beliau termasuk ahli darok. Wali nang apabila dipanggil mau datang menuntii lawan orang nang memanggil beliau. Nah, akhirnya Sayyidah Khadijah meninggal dunia pada 11 Ramadan, 3 tahun sebelum hijrah. 3 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah, meninggal Sayyidah Khadijah, dikuburkan langsung Nabi kita turun ke liang lahat. Ini sebagai bentuk lebihnya cinta Nabi Muhammad dibanding cinta beliau kepada bini-bini yang lain. Turun langsung Nabi menguburkan Sayyidah Khadijah. Zaman itu jenazah Siti Khadijah kada disumbahyangkan. Kenapa? Karena zaman itu lam tusyra'is salatul janazah. Belum disyariatkan sembahyang jenazah. Jadi belum ada perintah sholat jenazah itu, belum ada. Jadi dimandii, dikafani, kubur. Belum ada perintah disolatkan. Jakanya ada perintah, Nabi pasti menyembahyangkan. Tapi karena kadada, dikuburkan langsung oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di kampung Hajun. Kampung Hajun yang kita kenal dengan Jannatul Ma'la. Pemakaman Ma'la yang ada di Makkah Al-Mukarramah, di situlah dimakamkan jasad mulianya Sayyidah Khadijah. Setiap Nabi lewat dari Madinah mau ke Mekah, singgah di makam Siti Khadijah. Dari Mekah kaina menuju Madinah, singgah lagi di kampung Hajun di pemakamannya Sayyidah Khadijah. Sebagai bentuk beliau mengingat akan kebaikannya Sayyidah Khadijah. Nah, itulah di antara riwayatnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang sampai sekarang siapa pun yang memiliki rasa cinta kepada Siti Khadijah pasti dicintai oleh Nabi kita Muhammad. Karena Nabi kita mengatakan, "Laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha." Aku diberi Allah cinta lawan Khadijah dan aku mencintai siapa pun nang cinta lawan Siti Khadijah. Nah, mudah-mudahan kita berataan kawa mencintai Siti Khadijah. Harapan kita berataan berkat cinta lawan Siti Khadijah, Rasulullah pun cinta lawan kita berataan. Mudah-mudahan berkat pembacaan manaqib ini Allah Ta'ala jadikan penyebab dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, terlebih khusus hajat yang memiliki acara pada malam hari ini. Mudah-mudahan majelis ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis ini mendapatkan nadrah dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Majelis ini mendapatkan barakah dari Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Mudah-mudahan kita berataan dicatat Allah sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian berataan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.